Hmunkip i ummi Laimi hawikom dawt vialte hna, tuni CMphei he kan i tong ṭhan hna. Bia kan van ruah dingmi hi atu lio MMA fighter thar kan neimi Joshua Van Bawi, Van Bawi Thawng he biaruahnak kan van ngei lai. Joshua atu he CMphei he atu bantukin caan a kan pek caah khan kan i lawm tuk ti kha hmasa van chim kan duh i mi tampi nih an i thei lo sual ah nangmah na chungkhar le Hmasa bik ah hi bantuk in caan na kan pek i interview na kan tuah caah kaa lawm. Keimah ka min hi Joshua Van Bawi Thawng a si. Mi tampi nih Joshua tiah kan auh. Houston, US ram Houston ah khuasami kan si. Ka pa he a hniang bik chang ka si. Se nupi he ka thi cang i kan nu min he Dawt Khun Sung. Usalaw mipi lei pawl zong nih tu hi na aw thei an duh lai. MMA kan nei vuak thiam kan nei kami te na si. Mi tampi nih na aw kha thei an duh lai ca khan te. Na ngakchiat lio ah hin te a chunmang zeidah na chunmang si thei kan duh ko. Si, zei ka ti lai. Pastor si ding hi ka rak tim. Zeitin thla na nu le na pa le nan nu zong si zong khan zeiti thla thazaang na pe maw zeitin hi tu lente nai chelnak ah hin? Si, thazaang cu ka rak thok ka lio hin cu rak kan pe bak lo. Na kal zong na ṭha lo ti tiang hmanh kha thlo in rak kan thlo. Ka chungkhar ha kan nu ha thazaang an ngeih dih tawn thazaang kan pek. Na ngakchiat lio te nai timmi na rak i timmi khi cu pastor cu va si kaw nin tein biakinn chungah mi va cawnpiak le zeidang seh le atu hi cu zei kan ti lai na hong upat hnu ah atu kum 19 hnu ah khatalei pi kha na kal tikah khin teh nangmah te iti na lungthin te na ngakchiat lio in na chunmang le atu he a van i dan tikah khin teh atu zeitin thla na thinlung um? Ka thinlung he mi tampi cu ke ka nu le te zong bia ka ruah hna i ah mah he Pathian nih ka phuhrin a ka pekmi si ko lai he mah he ka theih lo in a rak ka pekmi si ko lai ka rak ka ti tawn hna i mah he keimah ka phuhrin si ko rua tiin ka ruahmi si. Oh, si cun te pei lei ah hin te kan lai pei ah hin te na pai pa na pai pa ve ton maw? Sin ah bual chuakmi ka si. Ka ngakchia lio cu ka rak pai. Na kupan cu pai ka thiam ti rua lo ka te. Ka pai bal lo ka thiam lo ka he. Oh, US ah kha man ai pai bal lo te. Si US ah kha man ka pai. Nikhat ah voi zeizat thla nan tuah asiloah zarkhat ah voi zeizat thla nan tuah nan training hi zarkhat ah voi zeizat thla nan tuah i? Zarkhat ah hin ni sarih ka tuah kai. A dang he ni ruk in tuah. Cun kai he hawi hlan ah nazi pakhat in ka va phan. Mah khan nikhat ah hin nifatin te meng nga kan tli, meng li in meng nga. Mah dih cun kai he hri kaa lek minute 25 cardio sam si. Oh, zing le zanlei ti um maw asiloah voikhat nan tuahmi khi chun ni tla dak nan rin silole zing nga tli zan voikhat te lawng dah nan tuah? Si, atu hi kan coach pa ha kan thok ka. Oh, mah voikhat zanlei nan tuah khan zei paoh nan tuah chih nan tuah na tuah chih ko te ko. Si, ani in kan thlen. Oh, ani nan thlen te. Uh, khin ke boxing si ahcun ni hnih ni khi jiu-jitsu si, nili ni kha jiu-jitsu si ṭhan, ninga ni kha kickboxing hei ti bantuk khi si. Oh, oh. Zarkhat ah hin voi sarih nan tuah cu si kaw. Zarhpini zong he nan tuah chih. Asuma zeitin thla zarhpini zong din lo bak in nan tuah chih te ko. Asi zarhpini khi keimah gym ah ka va kal. Si coach pa nih khin tuah a ka timi khi keimah tein ka va tuah. Oh. Si cun atu ma nan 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 cawnmi ah khin te kan vei nan Facebook page vei kha kan rak ka rak zoh i a lenglei hna khan nan hawi tete he khan tampi kha parking pi ah khan a vei motor ke hna khan nan den ko khi tampi kha motor parking pi ah khan nan tuah ko i makha zei ruang ah si makha inn leng pi ah khan mat khan nan tuah mi kha inn chung tuah nga lo cha ma nan tuah mi ma si ma zeitin makha? Kan ni kan chim le a far a fa a fa e maka a chung ah ne um lo. Cun inn leng kha amah khi kan hlannak i kan parking lot si ko tikah khan inn leng a tuah ṭha deuh ko lai kan ti. Inn leng kan tuah mi si. A caan ah inn leng nan tuah, a caan ah inn chung nan tuah te ko, nan i thleng lengmang te ko. Si, a caan ah inn leng caan. A har pah maw zeitin thla thil cu zei paoh he fawi tein khan thil kha hmuhmi pakhat hmanh um lo i te. Tahchunhnak ah siangkai zong ca biatak te i zuam lo ahcun catang sangpi ngah khawh a si lo. Nihin ni tiangah hi tiang tiang dirhmun na phak tikah hin fawi tein cun na ngah bal lai lo, fawi tein cun a si bal lai lo ti cu hmuhsa a si. Cucaah ruangah hnulei kan na nau le tampi Laimi nih nan thil tawnmi ahhin cawn awk tete um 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 a duhmi zong an um sual ah nihin ni tiang na kal ah hin harsa tein na kal tikah zeitindah na hmuh tawnmi tete maw a har tuk maw tiang tiang na phak tikah hin tlawmpal te na kan Mah zakhat a zakhat bak tha tha na pek ve hau e te na chinnak zongah mi thil cu si bak lo. Aw sia cun te na lung a dongh caan te pawl te um pah ve tawn maw? Ah matuk lungdongh cang khi a um ko. Kan hnulei kan hnulei kum mah hi hi ke ke zu kho ṭhan. Aw mah le nangmah maw thazaang nai pe maw si? Ah tun ni khat khat ahcun rianṭuan hau lawng kan cawm te la tikhin capo zeilo bantuk hin biakamnak ka tuah tawn. Ani nih a ka ti ve cu bantuk zong kha ka chuak lo hnga ma ka ti. Mah kha ani nih a ka ti tawn cu ah zia na tin cangmi cu a caan duhsah tein a kal te ko lai ti khan tha khai ka pek tawn. Si cun te atu khi bantuk nan khi khi MMA cu a fawimi si lo tikah khin te tu kan chim lengmang bantuk khin zei kan ti lai ei le din le te zeitluk in tla sikan neih hau ei sawsawh maw lai rawl sawh maw na ei ko maw si lo an thlei tein maw ei piak mi na nei maw? Kei kei ka duh pawng kai ko rawl rawl simi paoh ka ei ko nain ka ṭhut lai ah khin pawng show hau. Ei pawng i show lai ti ah khin ei mi tete khi kei hi pawng show cu ka pawng khi a niam reng mi si tikah te pawng tampi show hau lo tikah zarkhat hrawng khi ka ei mi ka show ti tampi kan ding mah khi khi si ko. Aw, zeipi a hlei in va ei piak mi sa vai cu na nei lem lo te ngapi zong caan ah na ei ko te ko muhrum thu zong na ei ko te ko Laipa ciamam te ko si de si cun te Si Fury Fury Fighting Championship he atu kanmah kan umnak Houston hin event a ngan mi pawl si. Oh. 43 an timi kha cu event tete khi number tete khi an chiah an bia atu a hmailei ah ka thongh ṭhan si cun 44 te khin a kai te ko lai mah te khin te mak ke si i an mah he he kei ka tinhmi cu UFC kal kha si i mah he he UFC kalnak ah step pakhat a ka bawmtu si ka ti le cu. Mm mm. Aw, sia cun khonchak in nan neihmi si maw? Zeitin thla an mah he khan cu zaza nai thong hau khi a kum in maw kum khat ca hi ta bantuk a si lo ah a voi hi ta bantuk dah khi anmah he pehtlaihnak nan neihmi minsen nan nei maw? Pe pehtlaihnak kan ngeih contract timi khi cu kei amateur lawng ka si rih. Professional ka ka sai la ka ti ko na khan ka ka siapa nih khan ah na thok na thok caan zong tuan deuh rih. Amateur te hin khi na skill khi i check tam sa lo ti khin a hei ka ti. Atu voikhat ka ṭhua ṭhan lam ah khan contract kan sai la kan ti. Aw, aw. Voikhat nai nai thawng lai i na sung zong na ong zong ah ta bantuk maw si lai maw si lo na on lawng lawng ah dah na sign te lai zeitin dah si? Uh, duhpaoh in sai ngah ko nate khan uh, kan coach pa ha deal kan tuahmi cu voi hnih kan ṭhutter lai voi hnih hin na knock out lam ah mama submission in te just na kalter lo in khin na tuah khawh si cun kan sign colh lai hei ka ti. Aw. UFC kainak ding ca hin uh, makai ai thongmi pawl khi teh atu vai khi ma Fury in khan a kalmi te pawl hna te an um bal maw? Asiloah zeitluk in dah a level si a? A kalmi hin tam ngai. Atu uh, si keimah nih ka bia uh, na fian lo sual kan chimh hna lo maw? Si si. Lo. Uh, a hlan ah hin kan coach pa he atu kan kan gym he Sons of Silverback si a hlan ah hin Silverback an rak si. E apa apa nih a thih tak hna hnu khan an gym kha an sung kan ti le cu. Mah apa nih thih tak hlan zong ah hin uh, te UFC tu heavyweight ah champion rak si bal mi Derrick Lewis zong kha apa nih rak train mi si. Oh. UFC a kal mah hnu zong cun atu te minung pahnih an train mi he atu UFC contract ah khan kan hnulei thla khan ni thua. Tikhin si mah ke ruahchannak tampi um ngai. Si si si. A ṭha tuk ne. Tei tei van rial lo te. Atu Laimi nih kan neihmi cu atu tiang ahcun Ṭial Cung Thang lawng si maw? Atu ah nangmah zong kan ruahchan ko, ring cung ah hmuh kan i duh ko mu. Cu hlan ah teh khi nai nai ṭhuah bal maw? Voi thla nai ṭhuah cang atu ah hin ring cung ah hin. A hlan ah hin voi thum ka rak ṭhua. A hlan ka chim ah khin si smoker te kan auh. Voikhatnak hi kickboxing si. A dang pahnih hi MMA an si. Pathum teng teng. A pathum ning a voi thum ning tein na ong ta ko. Si. Oh. Si ahcun te atu hi nizan ti ni cu nai thong kha si le nai lim kha si le atu hnu zei tikah thla kan i hmuh ṭhan khawh te hnga Fury Championship lei pawl he zeitin dah khi nan i chawnbiak cang maw zeitin zeitik thla kan i hmuh ṭhan khawh te hnga? Si zelo kha ka tai di i kan locker room ah kan kal lei ah khan an Fury Fury i an president pa kha a hnu cu taisawm na ka pek lai ka ti taisawm ca na ka ṭhutter lai ka ti kha kan coach pa ha a theimi an si tik khan January ah kan pek te la ka ti taisawm ca si lai la si lai lo cu thawng zong a ka than rih lo i ani thla zong a ka pe rih lo i zeitin dik si te lai tu zawtnak he cun. Aw, aw ma cu anmah anmah ku cung ah um te ko. Ku. Si, tu tiang cu zei thawngpang hmang ka thei rih lo. Aw, ma taisawm taisawm aa tlaimi pawl taisawm kha a lami zong kha mah lio khan an van um i maw Facebook page hmanthlak zong kha van zoh tikah khan taisawm aa cuhmi zong khan um le khi pawl khi ṭhuatnak nawl khi anmah cunglei nih an i pek si ahcun ṭhuatnak nawl na nei ko te ko. Si champion champion ṭhuat ka duh ka ti ka thei ve lo amah nih nawl a ka pe lo ma pe lo ka thei lo zei thawngpang hna ka thei ter rih lo. Oh, si ahcun anmah nih a kha van in ti hna selaw teh zeitin thla nangmah lei in teh naa ready maw? Fury ahcun voikhat lawng na van i ṭhuat cu si kaw champion van sing khawhnak ding ca hin chance nei law teh nangmah lei teh naa ready naa ready maw? A si, ka herhmi cu one chance lawng si ko. Fak pin ka zuam lai. Oh, okay, okay, kan i lawm. Tampi te Fury Championship kong zong siseh cun na training kong tampi na kan ruah le kan i lawm. Cuti si cun nai nai ṭhuahmi kong khan tlawmpal te ban in halchap kan i kan kan i duhmi cu anai nan i ṭhuahmi na hawipa kha luk luk kha a rong khatnak second minute pakhat le kan van palh lo a si ahcun 39 hrawng kha na rau. Wow, mak tak. UFC One Championship te pawl ai ṭhuami zong ah khan kanmah nih kan hmuh khawh tawk ahcun minute pakhat, minute pahnih tiang he ar he zei kan ti la a raumi hi cu an tlawm ko. Cucaah ruah cun na rang taktak, ṭhawng zong na ṭhawng fawn. Le a ke kha a hramthawk ah khin cun a van in heh ngai kan ti lai na na khing khang ngai ko. Amah zong nih an van i an van i chuih len nangmah zong nih na chuih van i thawng nan i thawng nan i tlaih i ta bantuk kha si tikah rualo pi khan a ke kha bai na tlei i mah khan na ke lei na chuih le ai teng mah khan na ṭhuat i khi na o in na tuah te minute ma ma vial ka ka rau hrim la ti khi na rak i tim sa mi si maw? Minute mah zat cu ka rau le ti cu ka thei lo na ka hawi le pawl ka kan cim chung kan cin khin rong khat cung ca kai le lo ka rak ti hna. Rong khat cung ca kai le lo ka rak ti hna. E natein ani kha wrestler si tikah mah kha kha ca ka tim mi si lo kai ka tim mi cu ke te hnulei sau Zeticun naih tuk in um cun wrestling cu miteng an thiam tik khan hnulei sau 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 i khi tlawmpal khan kut in zeilo le khi kei kaa tinhmi si. Mah kha a ke kha tlai hlah lu te amah nih khan vei a ka ṭhuat khawh lai ti khan ai zum maw? Ka zum lo. Na zum lo te. A thongh dan kha ṭha tein na zoh ahcun wrestler si tikah thongh dan ṭha tein thiam lo. Si. Ani nih aa tinhmi cu zeitin na ka tengh khawh le ti lawng si. Si si si. Nai timnak ahcun a rong khat a rong khat pin ca kai la lo na ti le tu kha mini pakhat le a cheu fai lawng a kal. Le nai timmi nakin na rang deuh te ko. Mah ti khi cu selo rok khat chung si ko ti ka ti. A ṭha bak. na thuat mi a ṭha tuk, na kut ke na kut zong a ṭha, cun na kiu zong na hman khawh, cun na ke zong kha na hman khawh tikah khan ti. Asinain nai na thuat mi ah khan na kut na ke tampi kha na thlak khawh. Asinain na hman lo na hman man lomi cu BJJ ti ko seh maw tampi um ko nain ruang cu BJJ ah zei kan ti lai laksawng zong rak ngah balmi na si tikah khan hmannak caan na neih lo caah maw si maw a rong hnihnak a rong thumnak lei a rong hnihnak lei ah hman ko ning ti phun dah. A si. Kei he Laipa ka si caah maw si ka thei lo. Kei he dir bu he ka uar deuh. E, cun BBJ hin cun a thiam tuk cu ka si lo. E, mah tikah hin dir bu hin kei kei ke ka hna ngam deuh ka ti le cu. A tang a tang tum hrimhrim kha ka duh lo. A zohtu ca zong ah i ṭhuat cu a nuam deuh te ko dir bu i thong peng cu a zohtu ca zong ah ṭha deuh te ko. A si. Hi hnu ah teh vei i ṭhua ṭhan law tu Fury lei nih caan in pe hna seh law hmailei ah zei hi dah training lei ah hin a hlei deuh in tuah tuah ning timi kha na neimi um maw? Silole na saya pa na coach pa zong nih teh na nai nai thong hi an zoh tikah khan hi lei hi lei na tuah deuh hau ti bantuk an timi um maw? Si, ka chim mang khang ka he ke te wrestling le le BBJ le he kai ka weakness bik si ko ke ka der ka der nak bik maka atu atu lio kan focus bik mi si maka ka eh ma da ti lo chu kai striking hi chu tam tuk chu kan kan chong lem ri lo ma wrestling le khan kan focus lo lio si tu lio. Oh, Muay Thai Muay Thai Taekwondo ti ti bantuk lei te zei thlan na lawh? Kickboxing kickboxing he cu oh kan tuah ko chuih le thong kha si tikah khan te. A ṭha bak nai na vei lomi khi cu na rang kho taktak khuaruahhar si. Kanmah zong kha kan van zoh le kan lau ko. Second pahra hlei nga kar ah kan tam tuk ban na nolh manh. Le hi hnu zong ah nai ṭhuat ṭhan tikah te khi nak khan ṭha deuh in rang deuh in hmuh ṭhan kan i duh ko Laipa. Khi na body zong a ṭha, na ke zong a ṭha, cun na sum na hman ning pawl zong te ṭha ngai ruahchannak tampi atu lio ah Ṭial Cung Thang lawng atu lei ah cun kan Laimi te Laimi cu mi tlawmte miphun tlawmte kan si tikah Ṭial Cung Thang kan nei tikah kan khi kan hmai a hngal. Cun atu ah nangmah zong khi nai na van i ṭhuat ni cun kan lung a tling cio i kan ti lai hmailei ruahchannak tampi kan nei ko. Tampi rak kan zuam piak rih ko. Ka lung ka lung ka zum lai tampi. Siselaw cuti si ahcun Luke kha kan van thei bai ah khi wrestling aa ṭhuami an ti le cu hlan ah ti amah kong lang khan Luke khan nai nan i ṭhuat mi pa kha zeitluk in thla khi lai atu kha a voi khatnak hrawnghrang lawng ma si ve maw cu hlan ah ai ṭhua bal ve maw nangmah na theih tawk ah? Ani he makha voi khat a debut si ve a debut si ve na te ani he wrestling tournament aa zuam ngaimi si rua. Kan hawipa pakhat he high school kai ṭimi an rak si. Mah mah cun ni mah mah lawng cu a kong ka theih ve mi si. Oh, oh, wrestling aa ṭhuami cu khi rak ṭhawng pah ve tinak si cu te. Nangmah na ṭhawng tuk ruangah fawi tuk in na tei caah si lai cu. Sine kan i lawm tuk. A donghnak lei ah si si ko sale te. Ṭial Cung Thang he te Ṭial Cung Thang he hin te asiloah atu Awng La zong cu Kachin le Chin cu tampi kha kan i hla lem lo unau bantuk kan si ti ka si le Ṭial Cung Thang le Awng La bang kha cu an i daw tuk i hei ka unau bantuk an um. Cu tu tu tiang hi ka tu tiang nangmah hi tiang na phak ah hin Ṭial Cung Thang ah hin te zeitin tla zei kan ti la pehtlaihnak hi te bantuk te nan nei bal maw asiloah thazaang i peknak bia hi te bantuk nang khi nangmah nangmah pum khi nangmah nangmah pumpak in te chawnhbiak hi te bantuk te nan nan nei bal ma? Tu Ṭial Cung Thang he cun kan ngei lo. Cun keimah zong na khen te khi va chawnh hmasa khi ka hei duh lem lo keimah kaa zuam lai i kan u deuh si tikah khen te amah nih kan nau kan nau le deuh ha kan ṭuanṭi duh ko ti si ahcun a rak ka chawnh si cun lungtling tein ka cohlang ko lai. Aw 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 ruahnak hei te bantuk zeitin thla te bantuk zong cu tu tiang cun na nei lem rih lo te ko. A si, pehtlaihnak pakhat hmanh cu um rih lo. Aw aw si hrim. Cia Cung Thang he nangmah he vei ah caan saupi maw vawlei cung he zei kan ti lai champion zong kan ngah piak hram mu ti kha Laimi nih zei kan ti lai kan khi kan i zoh ko hna. Le atu hi te nangmah hi te hi hnu ah hin te zeitik hrawng ah khin dah UFC te nangmah tu nai timmi kha UFC ka si ko. UFC hi zeitik hrawng hrang hin dah si kho tuah ning timi maw ka phan kho tuah ning timi na saduhthah thei kan duh ko. Si keimah ka tin ning ah hin cun tu 2021 ke pro ah te pro ah ka sai la e ma cun 2021 ke khon den nak zeihmanh um lo cun a si kho chung thut ka zum la e ma cun by 2022 silo 2023 ah khin cun UFC kha ngah kho cang ning ti ka duh. Tu tha zong Bawipa nih tlinter sala ti. UFC cu atu lio ah cun sang cem kha sa ko thuat vialte lak ah cun maw a dang anmah MMA ah cun hmu lai kan ngei bak. Atu hmai thla January thla zong kan theih ni cu Ṭial Cung Thang zong ai thua ai thua ai thua lai voi thum nak ti si le Laimi vialte kan ngei tuk. Zeitin thla Ṭial Cung Thang ai thuat tikah te na zo pah tawn maw? Ai thuat ai thuat khin na zo pah tawn maw? Si a voi hnih na thut kha ka zoh. A zaang a ko a za a thiam bak. Oh, siseh siseh Ṭial Cung Thang he nangmah he nan hlawhtling hram ko sile ti. Donghnak siseh law donghnak lai si ko seh law seher bia kan ti lai cu donghnak ah zeitin thla atu ah Laimi tampi nih an van i theih cang. Joshua Van Bawi Thawng MMA ai thuami tiah mipi nih Laimi nih tampi tu hi kan i cuan kan i zoh lio si tikah zeitin thla nangmah seher bia donghnak ah maw biacah zei kan ti lai lunglawmnak maw zei maw chim na kan duhmi um ma? A si ka lawm bak te ka unau ka nu le ka pa Laimi pawl pakhat le pakhat thazaang kan i pek dan hi ka uar bak cun keimah zong ka lawm. Nan zapi cungah Pathian thluachuah pe hna seh ka lawm. Kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Caan nangmah zong caan na kan pek ca maw? Amah belte nangmah zong na si zongah cun mipi zongah kan zohmi vialte tuzan cu kan line kha voi dang bang silo tlawmpal te kha kan internet line kha zei kan ti lai tla lengmang i a ruazia na kan thiam lai. Cun nangmah zong na hlawhtling na hmailei ah na kalnak ah te na hlawhtling hram selaw ring cungah hmu ṭhan kan i duh ko. Cun mipi vialte kan zohtu vialte CM page an kan lengmi vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha tongnak ah van chim ka duhmi si. Tampi a kan zohtu kan.